Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o Tala Fou Mai Samoa. Awina sa o mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo. O te whaatalofu foi lo tātu wa tunu i le amatanga fo i o le vai asa fou, tautua amatu o le vai aso si mai o le whaafonga tala taulongo longo mai lo tātu wa tunu. Wa tau au fia le asongo fo nei vai asa fou i Samoa le whono tanga lona lua, a le paia inga sa furu valu le pā le mene le wha moe moe, he wha tati ai le tala wha tau au tua le tupe, mo ngā luenga wha au au le malo mo le valu masina o lo toe, o le tausanga wha le tupe lua o lua lima i le lua o lua ono, le ai a mata i le masina fou o Novema. O le tau au fianga le fono au fai tū la fono ua le a wai le teitai o le malo le fionga i le pā le mia, sunga la uli le mali atoa le ua tea polata i vau fosi Schmidt, e pe ona sa iei le fuafuanga. Ona ua wha iloa le fionga i le sui pā le mia, le fionga atoe lupe, mau i au tele, poumuli nuku o semo, o lo whau tuaina e fo mai le mana o mio se taimi, e malolo ai le pā le mia ina ua mai a se tautonga i lona a ao. Le asa sfulu iwa o ke topa e fito atoe taliu mai ai i Samoa le teitai o le malo, mai la na si ngā se ngase e pe o ina iei nei i New Zealand. O le uru fale atu o le whai ngā malo fau o le vanga wha upufai o le wha tua i le atua Samoa utasi. E taunu o atu ua mai o na whai le pālota o le i ngā whono o malo o whatasi. I le mata upu ia Israelu ma Palestina, le asa le pālota i Samoa, e ilo ai le langolango ma le talia o le i ngā whono. O le whaidoa inga atu stala ma le fionga le sui pā le mia, na wha manino ai rea tu langa o na ua atangia inisi o li poti, wa le langolongo ina le usu ngā whono le sui pā le mia i le whono talua inea malo au whatasi, le langolango Samoa ia Israelu, e peo na wholasia le teitai o le malo le fionga le ni pā le mia, ina ua uru fale le whai ngā malo whau. Na whai le pā lo te le amatanga o le masina. E tele resolution, e tele vainga, o te inga i le resolution le two-state, pā lo tana two-state, na whai le amatanga. E whai resolution i human rights, ese foi desse resolution, esse é uma resolution, tele resolutions. O le palo to le two-state, na fai ele pale, mas fai ngā malo. O winga o mele ele na fatwa ni, o le wala unga tati. Ile resolution le o man fai mai, ile UN. O le sa no mai i abstain. O le no fsili da ngā na abstain le tu, se pale mas fai ngā malo. Manino o le wa ave fe al tu sai el sa no nga le fionga ile palmia o mo fe al New York tato wa nga o isi resolution titiro le melo ta o fe nga le fe nga malo no winga e tu mo lango ya Israel lo winga la o tele ifai se tala o tele ifai sa o voto a ulu il melena o tele ifai se voto le o no fai le voto lumato o la le tali o tate, o bo musu e fai le melena. Le o umana avid fe au, o le fe au, e lango tatu Israel. O fe au le na, le au totu fa alongo i ai. Ai ona na fai le voti lumatu. O le sa ufia. A le o avatu le message. O le winga lalfala, a fai ne parto, i o te lango i Israel, ka fa pe o fisili na. Le fionga le sui pā le mia, a fionga to e lupe maui au tele poumuli nuku o ne semo, na te ia le usu ngā whono Samoa, i le tau au fianga lo na valu sefulu a malo au whatasi. O le aso Samoa mua le nei masino o ke topa u avea maaso na talo si ai, le ngā luenga whaia o ngā umai lo tātu o sinu, i la tau o lo whea ngai ma le whaafai le leino le ola o awina, o alo ma whanau o Samoa. O le whaiungo le vai aso sa whailo ngai le aso whaavao malo whaia o ngā lilorangi, e pe ona sa ve ai le sauni ngā lotu, na whai ele manu le kālesia whaaputupatonga keresiano Samoa, i le fio anga o pia, ma sauni ngā e mamori tālo sa ngai le mta ngā luenga o aonga maanga nuu, ina ia sao mauri le ngā luenga whai a onga i le nei tausanga, ai maise o le whaaua wina peo le lātu au nanga, i te tonu a onga le malo, o a onga e kālesia ma onga tū maoti, whapea onga amata. O le mistawa onga manga nuu na whai masui le malo e mamori le whaafitai whai a onga umai le tino, i lea lava sauninga, ai sa mamori fo i lana whaamanianga i le whailunga ino le aso whaava malo whai a onga o le neito sanga.
E tele o anga waa mataleni. Ele na o le tau ina tufa atu to mai ese. A ia wha mafa le wha o Sofia o alo ma whanau. Ina ia tu le loloto le tō wha. A noa ma whauwhaunga. Ma ia mauti noa e au sia me tu tia fōu e wha tino ai miti. O le asa whapitoa mo whaia onga o whamana tuina ai ele lalalangi. Lau tau tua mo lo sao tāua i le tapu e ina o soifua a o ina o tangata uma. Ia toa o tau loto, ma whaato tua i le tua e manuia ai o tātou whaiva. Awane i mātu tū lau whautanga. A ia whao Sofia mo e ngā luanga o lau tau tua i le wha maoni, ono sai, ma le lofa i sio tātua tunu pele o Samoa. Ia manuia tele le aso whaia onga. Se vaenga le whaamunianga mai le fionga ni minstawa onga maanganu, le fionga ai ono Alec Ekeroma, i le whailungaina e Samoa, o le aso whaavao malo e manatua mamana i ai pea, le ngā ruenga ma le tautua a whaia onga. E se furufitu tau sanga le umi o le whaasalanga whaafale pui pui, ua whaia le whaamasinonga mau o lunga i se tamātou le survalu tau sanga le matua, ina ua whaamao nia lona i o ina o morianga, o le whai ainga whaamalo siro nā whine moni, whapea morianga o le mata i whale. O le sfurulua o tau sanga o le tene titina a whiai ngā i o inga sori tū la whono alona tamā, lea ua tapu mai e le whaamasinonga o na whaailoa suafa, ma so se whaamatalanga, e ilo ai le ua molia ma le awhawhine na whia. O le vāo le masino a perila ma le masino me o le tau sanga i lua olua tasi, na urua i tupu ai le sori tū la whono e pe o na whaailoa i le whaaiunga tusia, mai le whaamasinonga mao lunga. Stasile neo mata ubutau soli tū la whono e a fiaiso o tanga vāvāla lata, o se matua i lana whanau teine ua whaali ai le whaanoa noa le whaamasinonga, ona ua le malu le puipuinga o whanau teine laiti, ina loto i whale o lona ainga moni. O se uso le tina o le teine titi na fia, na longo ina leo ina ua i lore ngai o inga soli tū la whono, ma o se ngai o inga na maitoa i le teine titi, peitai na whawhano i ni masina muri ane ai. Na mua te leo ua moria i morianga leo. Ai na alu mana oe i oe. Peitai na ua vala au morianga mo le su e no mau de masino au kuso. Ai to e suia le te le tamailo na i oe le i morianga uma leo. E peo na au mai e le wha salanga. E se furufitu tau sanga i le whane pui. Wa wha i loe le lo ia sile le malo le fionga ia sua Helene Woolworth. E leo wha lave pe ai aina le pāle mia le tāpenanga leo i le whaamasinonga i morianga lo tua i ai. Le sunga ala aulia le mali atoa le ua tea polata i Valfo se Schmidt. O le pepo whaamatalanga whala wai tele me le lo ia sidi lo ia wha ilo ai le vaenga e tali atu ai. I se atunga lunga o le sosa iete lo ia i Samoa. E peo na wha ilo ai se pepo whaamatalanga me le sosa iete le vai aso na te nei. O whaeloa fo i le loia siri o mai o na whaeloa lautele le pāle mia lo na whaaloalo lea. I le ngā luenga le whaamisino ngā na te lea ai aina. O le pāle mia fo i o lo i aia na lo ia o lo mawai whautuanga tāle whenga i umai pe o na whaeloa i le loia siri. O le whautuanga fo i me le loia siri le au whaasana lau. I e whaide lātou ngā luenga ma le whautauta. Ai leo le whao ngā uru tala mālo losi e whaatupoi le ita ma le le fia. Wa whaeloa lo fiso le tau le aso luas fulfao o ke topa e asi ai le palolo le asinga mua o le nei tausanga. O lo winga le aso lua a saupe a maea le aso ngafua le aso malo lo le lotu o tamaiti i Samoa. O le asi ai le palolo. O le tala mai le wa ai tau. Manuia tā penanga. Ai siaki po a toa mea whainga ruenga. Ma ia tau tua nā le saunga le mū le anga ia tuai. E wha whailoa i le palolo. Ma o le a pe le tai au le aso lua a sau. I le asinga mua. A whai ele maua se palolo au le papole, o whai loa le wa ai tau, e toi oso fo i le lai le tanga ma le asinga muri o le palolo, i le masina fau o Novema. Manuia le amatanga le vai aso i ngā luenga ma wheau, soifua.